Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course I'm the beef leyi nga continuing man, huh? Between Benny Mayengani the president na Hosi Ngove Mr Post. Mi ka mi swi ro sungula hi fike hi endla this video la of course Benny the president a fike yi posta that crocodile yi ri karhi yi caca Hosi Ngove. Then from there hi fike hi posta e video la Mr Post yi nga fika di responda hikuva na Donald fika di posta Benny Mayengani kwalana a ri kombisiweni as a fish, of course hinkwavo vo challenge-ana. However, the matter is now complicated because ka siku ra 12 ta October after loko Mr Post a poste nhlampfi liya hi fike hi vona Benny president yi fika yi posta a post here. As you can see here, leyi nga fika yi tsala ku ha catisa hi ti 27 October 2023. Yi fika yi posta this image. Hey, me yi confuse a ni twisisa ku ndleka yena. I'm not going to lie. So this video is not based on facts. Halana ha ti-facts a ni swi twisi ku swi ya kwini, na n'wina mi nga vula your perspective. So ku hi side ra mina laha, obvious a na ha swi tiva ku la nga ka left i Mr Post, so ve ri wa catisa. So obviously Benny Mayengani yi nge cati na Mr Post. A ni previously a hi kombisini ku laha Mr Post a ri kumeka a kha cha Benny Mayengani, swi very very clear ku hi the previous image laha Benny Mayengani of course a representiwa as ngwenya liya crocodile and then Mr Post ku va ku ri langa mahlweni. So vi nge cati obviously, ku nge vi ku ka new picture leyiwa Benny Mayengani i ngwenya liyani, does not make any sense. Mara however laha se ku na mucato laha, so probably beef ya kona loko ku ri i beef hi sayiti ra mina yi nga va maybe yi va yi ri linked to mucato wa Hosi Ngove na nghamu ya yena, nsati wa yena. Ma ni voni swin'wana, a ni voni swin'wana and I'm not able to link it ku swi nga va beef hi ndlela yini, or u ngo va kha ku beef Hosi Ngove ku a nga catangi u ya a ku catisiweni ximfumo hi Benny Mayengani hi 27 ta October ku a nga catangi. Ma yi vona ku yi le confusing. Mara lexi ni nga ta xi vula guys i ku beef yi endliwini, information ya na yi tiva ku yi endliwini beef hi ti 11 ta October, beef a yi ri ku endliweni. So loko swo pasa beef yi nga huma. So mara leyi post yi tumberini swinene, mara most likely ku nga va ku ya beefiwa hi mucato wa Hosi Ngove or in relation to Mr Post a nga catangi and stuff like that. Se ku le ku tikeni, translation leyi le ku tikeni. A hi wisa ku ri live hi murhangaphandle hi ndleleni nyana live na hina se swa hi confuse. Or alternatively, this post has nothing to do with beef yo Mr Post wa cata, ko va ndlela maybe yo murhangaphandle yi meka fun, mara beef swi tikomba yi ri ndleleni. Loko ri amukeza mi subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe. Of course hi 27 ta October na album ya murhangaphandle ya huma, loko beef yi huma yi nga huma kwalaho. Mi lava yini? A ni vulavuli English mina, mali yo hakela dishi mi hava. U ni vulavuli hi mali yo hi xana mali. So ku na wa ka swi swa hina. Ku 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 vulavulela xilungu. Oh.